Governu dasia tenke halo revizaun ba taxa importasaun ne'ebé daudaun ne'e afeta ba presu sasán-sai iha merkadu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta konkorda atu governu foun mai tenke analiza no sukat didi'ak fatór ne'ebé kauza ba presu sasán-sai. Tuir Horta, governu tenke konsidera asuntu ida-ne'e, tanba Timor-Leste adere ba ASEAN, nune'e tarefas labele aas liu fali ASEAN nian. Sira sukat didi'ak, maibé tenke halo didi'ak primeiru análize tanba sá maka folin sa'e. I ha'u konkorda ke Timor-Leste tenke haree kestaun ida-ne'e didi'ak. Maibé ita atu tama daudaun ona ASEAN, em que ita-nia tarifas labele aas liu fali ASEAN nian, labele aas liu fali akordu ne'ebé ita halo iha integradu iha WTO. Portantu, buat sira-ne'e hotu ita labele halo izoladamente, entaun tenke haree didi'ak ho parseirus, ho ASEAN para labele konflitu fali ho ita-nia obrigasoens sira-ne'e. Ba oin ita-nia buat hotu ita halo tenke tuir konformidade ho roadmap i leis, regras, oin komérsiu, tarifas, impostus sira-ne'e ho ASEAN nian. Portantu, ha'u la sei haree lai, portantu ha'u lakohi interfere buat ne'ebé governu nian. Maibé importante mak ne'e, ho krize mundiál ekonómika finanseira. Xefe Estadu lakohi intervein servisu governu nian, maibé nia husu governu atu halo diskusaun kona-ba asuntu ne'e. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika Horta konkorda atu hasa'e folin bebida sigarru no alkohol nian, ho nune'e mak ema labele konsumu hahán midar, hodi evita an husi moras diabetes. Xefe Estadu mós husu ba komunidade sira labele konsumu masin midar barak liu, no di'ak liu konsumu produtu lokál, hanesan bani-been no seluk tan. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.